Portocelo, amiga Daniela, se postra a los pies de los montes de Abalga y se baña en el Atlántico, creador aquí de la Costa de la Luz. Desde el monte, el mar es un espejo cuando el viento de la tarde se entrega a la calma y en Portocelo se refugia el intenso fulgor de lo que aquí conocemos como lusco-fusco. Esta es cuna de percebeiros y percebeiras, que basta mirar al imperfecto rincón de sus espacios libres para percatarse de cómo las olas baten fuerte contra los bancos del marisco que más sabe a mar, el rico percebe de O Rosal. El municipio rosaleiro, cuya extensión mayor origina el más fértil de los valles del sur, se asoma por esta ventana de Portocelo al inmenso horizonte marino, por el que pasan barcos que estrellan su proa en el océano, del que emergen y se sumergen, cabalgando sobre él ante la curiosa mirada de los caballos de Moucás. Cerca de Portocelo están también Oia y Cabo Silleiro, hacia el norte, y hacia el sur, el Monte Tecla, el estuario del Miño y el Portugal amigo. Como ve, Daniela, tiene usted motivos suficientes para pasar en su pueblo una temporadita. Saludamos muy especialmente a todos los nativos del exterior de O Rosal y de Gondomar y a ellos les enviamos una postal sonora de O Baixo Miño y de Valmiñor.